bubnování je symbolickým protestem proti mlčení většiny. Je to mlčení většiny v historii, mlčení většiny dnes. Jsou situace, kdy je třeba komplikovat si život a nemlčet znamená komplikovat si život. A právě v těchto místech má přestavbou nádraží vzniknout centrum ticha mlčící většiny. It's a privilege to be here. It is important that all of us, all over Europe, remember the tragedies of the past in order that they can help us to learn the lessons and do better in the future. Wearing this t-shirt, Heroes in Waiting, because I am the president and founder of a San Francisco-based project called the Heroic Imagination Project. We teach young people and older people to stand up, speak out, take action. Action against evil of doing nothing and the evil of bad people doing bad things. And I hope we'll have a program here very soon in the Czech Republic. Thank you so much.